Hyang Dipati. Asrungu cang. Inggih. Riwau mandeg daging atur Sang Atma sakadi asapunika, nuli nyawis né mangkin Ida Hyang Yamadipati, béh. Dahating menggah kabrahmantian panyawis Idané. Yén mangkana solahé nguni. Uduh. Né kadéwa Sang Rumagatma I Déwa. Yan buka kakéto pasadok I Déwané, buka kakéto solah I Déwané dugas maurip di jagat sekalané. Pala mangkin panggo kita. Sawiréh buka kakéto solah I Déwa dugas idup di jagat lemah, nah dini subuané jani tepukin baan I Déwa. Pala karman I Déwané. Apan nguni karma. Cén ké ané dadi jalaran sing jadulén, sawiréh I Déwa nu idup di gumi padané, parilaksanan I Déwa, perbuatan I Déwané jelé, to kéto nyén Déwa. Wong tan sisi. Solah I Déwané dugas idup di jagat sekala, I Déwa mlajahin ané madan pangléakan, I Déwa demen ngamatiang anak tan padosa. I Déwa demen ngintip-ngintipin anak sing ngelah pelih, ané sing ngelah pelih to matiang I Déwa. Iriki mangké Alungguh. Sawiréh buka kakéto solah i déwané di jagat sekalané, né jani ingong mapinugra tekéning kita atma, dini malu i déwa jenek, i déwa nongos. Maring tegal panangsaran. Tongos i déwané ngoyong dini sing ja lén to iwasin ban déwa. Ada lapangan linggah tur maning tandus. To ané madan tegal panangsaran, dini tongos i déwané. Kecang dasa tahun lami. Sawiréh gedé dosan i déwané, i déwa ngamatiang nak tan padosa, i déwa ngaé pembunuhan berencana. Jani ingong ngetok palu tekéning i déwa. Kadanda i déwa. Dasa taun i déwa kena ukuman i déwa. Ditu sampun Sawiréh buka kakéto pidabdab sila solah i déwané, dini suba i déwa kena danda, kena ané madan ukuman to kéto déwa. Patut kita nyuda dosa. Tuah dini di lapangan tandus ané kebus bara ngentak-entak ané madan tegal panangsaran. Dini tongos i déwa ngruat mersihin malapetakan i déwané. Kema sampun kita mangkat. Nah, Déwa Sang Maraga Atma, sawiréh i déwa suba ketok palu, suba kena danda, sing dadi buin kal ngusahakang naik banding, sing dadi déwa, lautang ané jani, majalan i déwa, manut tekéning pituduh manira. Sang Atma. Kecap mamargi. Inggih. Riwau sakadi asapunika, baos Ida Hyang Yamadipati, né mangkin makadi Sang Maraga Atma Méh Déwa Ratu. Ngawitin ipun majalan maduluran. Sréat-sréot pajalaannyané. Manjing ring Tegal Penangsarang. Pamargin Sang Atma né mangkin kocap sampun wénten di daerah perbatasan, inggih punika Tegal Penangsaran, nuli macelep Sang Atma irika ring Tegal Penangsaran. Nah. Panes baros nitang kadi. Dimaroné macelep Sang Atma irika ring Tegal Penangsarané, dong Déwa Ratu. Dadi jeg kebus bara, kesiuh-kesiuh kebusé, karasayang antuk Sang Atma. Kencit ana taru panggih. Sawiréh Tegal Penangsarané punika kalintang kebus bara, kebiah-kebiuh panesé irika. Né mangkin saget nlektekang Sang Atma, wénten punyan kayu abesik kapanggih antuk Sang Atmi. Maring tengah tegal ngrembug. Naler kacingakin antuk Sang Rumaga Atma, punyan kayuné punika wénten mentik ring tengahing Tegal Penangsarané, ngrembun pisan kapikantenannyané. Sang Atma iju mrika. Réh rumasa kebus bara Sang Atma ring tengah Tegal Penangsarané, wénten punyan kayu atub kapanggihin. Dot né mangkin sanget mameteduh digelis nyagjagin taruné punika. Saget katon dauné taji. Dong Déwa Ratu Agung gegéson pesan sanget manyagjagin punyan kayuné punika risampuné rauh. Wéh, Déwa Ratu. Kalintang tengkejut sang maraga atma riantukan don punyan kayuné punika kapikanten lanying-lanying waluya punika taji. Lintang takung sang atma. Mangatonang. Riantuk sang atma ngantenang don kayuné punika taji, jeg prajani ngejer entud sang atma kaliwat jejeh. Nyingakin punyan kayuné punika madon antuk taji.